Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Yasir, ANA r torfóttu aijja roibar 2017 januarir 8 tarikor hóbor, Arkan Today. Hóboror headline. Iranor hókumote United Nationore ceñçí lekí dorhás goijjé Rohingya koumor mamalaré hól gorí dibálla. Arkanot 13 zoniya komicone NVC card, yani health card or faida ókkol dahá Rohingya ókkolore. Military zulum godusára Rohingya ókkolor uore. British Rohingya community r statement. Insani hókor hélaf jurumore forda dhalibálla kucíc gorér Bormar hókumote nize bazi. Hóboror detail. Arkanor mazé Bormar hókumote Rohingya ókkolore zulum gorédde híinore tíya goráibálla Iranor Foreign Minister Muhammad Javed Zakariyaye United Nationor Secretary General Mister Antonio r hañsé ceñçí lekíyaré dorhás goijjé. E ceñçí yíanor mazé lekíye dé Bormar hókumote Rohingya koumore ar bar Rohingya hoi decítta mani loibálla dá United Natione Bormar hókumotore ze honó torika loiyaré Rohingyar mamalaré hára hól gorí dibálla buliyaré dorhás goijjé. Arkanor Rohingyar mamala yían Bormar mazé bicí furan ói giyói dé ekkán mamala. Bormar hókumote Rohingyar mamalaré hól gorí nodonor zoriya Rohingya ókkol Bormar hókumotor dukkóre bordac gorí no fariyaré dec bidecót zaiyaré refugee ói zargói dé hían United Nationor kanunor hélaf buliyaré ceñçí yíanor mazé lekíye. Arkanor adamabazi óiye dé hálotore sóiyi hálot saibálla buliyaré President U Htin Kyaw ye 13 zoniya commission banaiyé dé híba hítarar asól ham nogoríyaré Rohingya ókkolore NVC card, health card loibálla dhoilla bodhoilla faida ókkol dahár. Giyói dé cúkkurbar din Zammoinnar Dahaindá fara, cónibar din Nurulla fara, Háñcurata ar oinno fara ókkolor mazé zaiyaré commission híbaye NVC card loilé ki ki faida óibo dé hé faida ókkol dahár. Ar osódori NVC card yani health card Rohingya ókkole nolodde óite gele hókumote ki ki zulum ókkol goríbo dé híndilla dómki ókkol diyé dé yían hóbor faa giyé. 9 tarík Októbor baade lóti cúru goríyaré militariye, militari dé border guard fulice Mongdur uttore Rohingya ókkolore nosól hótom, koum hótom ar híndilla zulum gorédde híndilla Mongdur dóiniyo militariye híndilla kucíc gorér. Gelde hailla raitta 1:30 baze lóti cúru goríyaré militariye Rohingyar farare elaka sáf gorér buli hoi bana diyaré godusára Rohingyar farar mazé goliyaré bibinno store house Rohingya ókkolore beca beci zulum ar híndilla ottisar ókkol goijjé dé fúna giyé. Militarir muúntu ze Rohingya gín foijjé ar góre góre zai ze Rohingya gínore dóijje, héninore beca beci mairdór goijjé ar zulum goijjé dé híndilla fúna giyé. Ar kessú maiyafuaindóre militariye dóri nizai rape goijjé dé híndilla hóbor faa giyé. Briticot asé dé British Rohingya community ye general election gorónor baade ekkán statement niyalaiyé. British Rohingya community ye 5 tarík December 2016 mazé general election gorónor baade yar age ítarar 5 tarík December 2016 or age ziín niki manúic ókkol accíl hínin beggínore bodoli diyaré búthor mazé arebbar zain taráre baiccé, hé manúic híninore arebbar noiya zaga ókkol diyé. British Rohingya community r mazé chairman hísafe Nurul Huda, general secretary hísafe Nezamuddin, accountant hísafe Salahuddin, ar media secretary hísafe Amin. Bormar hókumote Arkanot asé dé musolman ókkolor uore hátiyari adikari ókkolor insani hukukor hélaf jurum gorédde híninore forda dhalibálla kucíc goijjé Bormar hókumote nize baze. Zininor babote Janab Ansariye kúlasa gorí buzaibó. Bormar hókumote Arkanor musolman ókkolor uore goijjé dé hátiyari adikari ókkolor insani hókor hélaf jurum ókkolore forda dhalibálla kucíc goijjé buli insani hókor dái ókkole gelle hailla tonkid goijjé. Hom abadi Rohingya musolman ókkolore koum hótom karwai mozin mara dóra gorédde nái hoi Mongdor elaka tehkikor komisonor boyannama niyalai baade yíanor uore tonkid goijjé dé. Zendilla sinta goijjé endilla furan hókumotor woktor Lieutenant General Ezon yar hókumotor naib president U Myint Swere age diyé de Arakan Tehkik Commission íba aste aste hókumotor tali diya, nari diyar dhoóñr karubaror dilla óiyaiyér buli HRW r insani hókore nozor raké de dhayor Asia dec ókkolor naib director Phil Robertson e Reuters hóboror morkosore hoiyé. Mosjid ókkol bicí asé de hétolla musolman ókkolor uore sit diya nái hoi notija niyalai diyé de yián taajubi hotá óiye de yián ekkán insani mamala ókkolore towajjo di tehkik goríbattú bara baár dec ókkolore hosúri dedde íin ókkolore gollot thórai juwab di fare fán intizam goijjé buliyó hoiyé. Arakan Tehkik Commission e boyannama niyalai diyé de yián fáca kahani hísafe insani hókor dhaiyore háñcai faijjé de yián bade honókkan asór noó. Dhai íbar uore biccác nái de hétolla ítarar honó ekkán karuwai niyai nái buliyó hoiyé. Bormar cantire ocánti gorédde baár decór ducmon ókkol ar adamabazir ducmonireyó sinta gorá forer hoi dec bidecór somaj ókkolor towajjo ar diyan hókumotor uore fore fán kucíc goijjé de hókumotor moksód ó boyannamat lot fagiyé. Boyan yián nize banai nize andacá gorí fakka gorí fare fán ar motta tadarot goríbolla Bormar naib president U Myint Swe dhai Arakanot zai tehkik gorér. Boyanor mazé leikké de ere, Arakanot musolmanor abadi boçédde asé de, ítarar uore jenosaid karuwai gorédde jurum nái buliyó hoiyé. Hotá yián hoiyé de komicon íba hókumot ar raijjo tokkar mocuwara doiya hasti, komiconore rehbari gorédde ar rehbarir zimma loiyé de íba decór naib president, dhaiyor mazé UN ot ham gorí zimma ada goijjé de endilla hastiyó camil asé. Rohingya ókkolor ekkán keñc no háñille uddúa Rohingya hoóde koum uggúare koum íbar razi sára bolazuri koumi nam haçi felon, buzái felon, ethnic cleansing hoóde nosoli hasiyot wujud no táke de jurumot camil óiye. Gór dór nac gorí, bolazuri attiyacár gorí mari felon, atrocity hoóde hódor baáre zulum gorár hosúrit camil asé. Honó ekkán bahana di dhái dhái mari felon, massacre hoóde kotol am boinne hosúri yián hátiyari adikari ókkole goille war crime hoóde lorair jurumot camil ó. Ín bekkún saf saf nozor aile bekkúnottú bara buniyadi lofzó hísafe jenosaid buli hoi estemal goré. Ín bekkún duniyait dhoóñr dhoóñr jurum ókkolot camil asé de mamala ókkol. Yáttu bara bicí koum íbar zaga zobin ókkol bolazuri kobza gorón, land grab hoóde koum íbar nizor zobin uddúa hári lode jurum, zibár insaf International Criminal Court ot uzu uzu tuli di fare. Zendilla óibou jenosaid gorédde ín awame hoi no fare fán forda dálon, dec bidecór somajor muntí kobul gorá foribó de yiánore dhorai ók inkar gorédde yián state denial hoóde raijjo tokkar inkar gorédde jurum bone, ziyán jenosaid goitté jurum sabit óite hissá ókkolottí ek hissá. Andáye bútore no dhora de yiánot honó mamala nái. Andá de hétolla ziyán yián no deké hoi inkar gorí fare hoódde yiáne bomor osol fin niyalai felaile dhámaka óibo de yián bade honókkan goti nái. Ziyán U Thein Lwin uye hoi domki miyaiya hóbordar gorí húñciar gorí diyé. Arkanor mamalare ehónottí cúru gorí zulum toziya goré fán Ban Ki-moon e nozor di raikké hoiyé de endilla hañddi foñse fán nozor di rakíbo de ere ehón noiya aiccé de UN or Secretary General camil nái buli hoiyé de hotá ekkán tottaza neillé. Aijjar hóbor eddúr, einir hóbor saidé onnolla beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.